Ya, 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 Suruh dah lah. Gimana? ya. Lalu dia de harato mangko den jauh nak taraso tawang den tampu hujan pani nan dinai hadan coy itu nasib si anak dagang. Tahu anu gigit. Udah sayang, tolong jangankan suratan di tangguang badan. Matahari nandenai hadang, kendaraan tu tak mungkin Badidu mangko badayu na jale jo bayahan dan duduk bau bamanu na jale jo para saya. usah udah jadikan beban alat jodoh jo sudah Ibu orang aneh payah. Ini tu tu takkan mungkin hilang. jauh jauh rantau di naik jauh jalan jalan nak kaden naik jalan bis. Udah sayang, Boleh dia. tolong Ya, Ibu mana dia? Tuan. di tangguang badan. Matahari nandenai hadang, kendaraan tu tak mungkin dengar. Nanda pulang dari pir deh. Babidu mangko badayu ndak jale jo tapian bau bamanu ndak jale jo para saya. Usah udah jadikan beban alat jodoh
suratan ai batu lain entar kasih kau udah tak mungkin hilang. Jauh, jauh rantau denai pa jauh. Jalan, jalan indah kadenai jalan. Pulang, pulang lang kadenai jalan. Maafkanlah kiranya tak Ini biru. Ada. Terima kasih.